marcador, porque recordemos que solo marcar 3 goles le serviría para clasificar. Le digo una cosa, Alex. El fútbol, cuando se juega por abajo, lo gana iPhone Repair. Y cuando entran al roce... ¡Ay, ay, ay! ¡Qué golazo! ¡Gol! Del G7, claro que sí, es el 7, es Guerrero, Angelito. Se acaba de mandar un verdadero golazo. Mire dónde la puso, espectacular. Nada que hacer para Preti. Tenemos